Hi YouTube family, bahai tongmai kaham kering na tongmai YouTube family. Hai ke ketal video lam sugo. Je tini ni kok sana thangmani hingke je borok kebang hamjangnai borok. O borongo bilai ignore khlayo. Hai ke o topic no ang tini nong biskango tu. Hai ke norok fulan simi paithek jora khanai naidi. Hai ke nini bekawo eba nini wan sukmungo nada nang nanya nang comments box comment khlaidi phadi inge ching tabuk leya kari video start khlai sinai nung waisa suk notice da khlai nai kha je borok kebang hamjang khe o borok no kebang ignore khlayo tangui hinma le borok ni brain simple psychology sini throtoi work khlayo je borok je manei no easy khlai manei thango o manei jeng akai jagai thango ignore khlayo belo reya ngo abo ongha jotoni sai psychology ni krak manei hinjago nung borok bai belo rejangna hinke nung borok ni belo manani hinke borok bai available ke ta tongdi nang nungya kok rok ta sadi borok ni kok je nangmani kok no simi sadi aike je borok no attract eba khao nangai I bo ani belo borok no hini wan sugo phaidi hinke norong ni wan suk mungo norong ni thinking go kuwi nangka o kogrok nangai tongkha hinge norok comments box comment khaidi haike o kogrok samani ora chajagai hamjagai tongkha hinge ani bagai light kaisa rewi klangdi kai tinin bagai amsungno malai sinai next video hambai